Pwy oedd Branwen ferch Llŷr? Mae stori Branwen ymhlith y straeon mwyaf pwerus yn y Mabinogion. Roedd Branwen yn ferch ei Llŷr ac yn chwaer i'r cawr Bendigeidfran, brenin Prydain, a gynhaliodd un o'i lysoedd yn Harlech. Mwyn uno'r ddau deulu, priodwyd Branwen am Matholwch, brenin Iwerddon. Doedd Efnisien, hanner brawd ffyrnig Branwen, ddim yn ymwybodol o'r briodas. Ac mewn dicter, fe ymosododd ar geffylau Matholwch. Mwyn gwneud yn iawn am weithred Efnisien, roddodd Bendigeidfran y pair dadeni i Matholwch. Crochan hyd oedd hwn a allai ddod ar meirw nôl yn fyw. Ond ni wnaeth pobl Iwerddon faddau i Efnisien. Fel cosb, cafodd Branwen ei chamdrin a'i gorfodi i weithio yn erbyn ei hewyllus. Yn y cyfnod hwn, dridwy oedd unig gyfaill Branwen. Anfonodd yr aderyn at ei brawd gyda neges yn disgrifio ei dioddefaint. Ar ôl clywed hyn, cododd fyddin i achub ei chwaer. Roedd Bendigeidfran yn enfawr a dywedir iddo gerdded dros fôr Iwerddon ochr yn ochr a'i lynges. Mwyn atal y fyddin, dinistriodd y Gwyddelod y bont oedd yn croesi afon Liffey, ond fe orweddodd Bendigeidfran ar draws yr afon fel pont gan ganiatáu i'w filwyr groesi. Ar ôl hyn, bu ryfel gweidlyd. Defnyddiodd y Gwyddelod y pair dadeni i ddod â'i byddin yn fyw unwaith eto, ond aberthodd Efnisien ei fywyd gan chwalu'r pair ar yr un pryd. Yn anffodus, cafodd Bendigeidfran ei daro gan waywffon wenwynig, gan ei glwyfon angheuol. Fe dorrodd Branwen yn rydd o afael y Gwyddelod, ond doedd dim modd iddi ddianc rhag ei galar ar ôl yr holl ymladd. Bu farw o dor calon yn fuan wedi'r frwydr. Mae Harlech wrth galon stori Branwen ac yn safle un o lysoedd chwedlonol Bendigeidfran. Dewch i Gastell Harlech i ddarganfod hanes un o chwedlau tragic enwocaf y wlad. Cadw, lles pawb.